Azul d aḥmayan fell-awen, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ẓriɣ belli c'est pas le moment de faire une vidéo parce que lweqt-agi akk lɣaci ahat kul yiwen anda tuɣ, sɛan akk ccɣel, wa d axeddam. Ça va gma, azul akk fell-awen, Meqqran n ṣṣeḥ, azul ameqqran, mebruk aqcic, ḥedd uḥanu fell-ak a gma, ad d-ifk Rebbi teɣzi leɛmer akken qqaren. Que du bonheur. Sina Tu ak-iqqar bonjour deg Iwaḍiyen. Azul d aḥmayan. Azul a gma. Azul akk fell-awen, wigi ɣ-d-ittabaɛen, wigi ɣ-d-ismeḥsisen. Farid Lamali, azul a gma, azul d aḥmayan. Farid Lamali. Farid Lamali, azul fell-ak d aḥmayan. K-walaɣ ara. Truḥeḍ anda nniḍen waqila. Ɛawed-aɣ-d message, Farid Lamali. Ana ulac-ik, ur k-id-ufiɣ ara, wama yak i d-ssaliɣ tura kan. Bon, coucou, coucou, a sidi, ata coucou. Atan. Ɛawed-aɣ-d message, winna-tagi, Farid Lamali-agi, xas ɛawed-iyi-d message. Azul fell-awen arkulli, azul d aḥmayan, azul wid ɣ-d-ittabaɛen. Azul a gma, azul, azul, aql-aɣ, voilà, d kečč i ttnadiɣ a Farid Lamali, azul fell-ak. Donc, azul akk d aḥmayan fell-awen, ad neɛreḍ ma yella wi bɣan ad d-yali, ad d-ifk akka ciṭuḥ tikti-s. Ciṭuḥ, ad nehḍer ciṭuḥ ɣef lḥerkuc-agi, ɣef les hirakistes. Wa d-nernu, wa nehḍer ciṭuḥ ɣef wigi d-ikkren akka ad votin di tmurt taqbaylit. Donc, voilà, nesɛa deux sujets kan akka i d-nehḍer. Ad nehḍer ciṭuḥ ɣef les hirakistes-agi. Est-ce que sɛan lḥeqq? Est-ce que yelha wayagi xeddmen akka? Acu twalam kunwi? Acu wala, amek yeɛni, ur ẓriɣ ara nekkini, obligé ad nehḍer, est-ce que d ayen yelhan? Puisque atan aṭas i ten-ittabaɛen, aṭas i d-itteffɣen, ur nettfar ara iṭij s uɣerbal, ad d-nini tidet, surtout di Bgayet, di Tizi Uzzu, Tubiret, aṭas, aṭas i d-itteffɣen, les hirakistes-agi. Est-ce que c'est dans l'intérêt de la Kabylie i d-tteffɣen, neɣ dans l'intérêt dɣa d ṣṣeḥ de l'Algérie? Xaṭer nekkini, akken walaɣ ass-agi, anda wwḍen les hirakistes-agi, icba Rebbi, wwḍen-d, icba Rebbi nekkini, ugaden-nni, puisque anda nniḍen akk ur d-tteffɣen ara. Donc, icba Rebbi les hirakistes-agi i d-itteffɣen di tmurt taqbaylit, tteffɣen dans l'intérêt de la Kabylie. Wagi meḥsub juste mon analyse personnelle. Ayɣer? Parce que ur ten-id-tbiɛen ara, xas ttruḥun-d Iɛerbuben-nni ar Tizi Uzzu, xas ttruḥun-d i Ǧelfa ar Bgayet, xas ttruḥun-d deg winat, Lezzayer, i lɛaṣima-ina-nsen, la capitale Iɛerbuben, la capitale tacmat, zik-nni, Alger la Blanche, tura Alger tacmat. Donc, xas ttruḥun-d, icba Rebbi, c'est dans l'intérêt de la Kabylie, axaṭer di tmurt taqbaylit i iḍerru akk wannect-agi. Ur ẓriɣ ara tura, bon, inselmen-agi akk tura i d-ikeččmen akkagi, leɛnaya-nwen tixret akkinna, ruḥet anda ara, je sais pas moi, ruḥet a sidi, axi kunwi tḥemmlem lḥasanat, ruḥ ad d-tawim lḥasanat anda nniḍen. Ruḥ ad d-tawim lḥasanat, ad d-tawim ayen, tixret i seyyi'at. Ma tettabaɛem-d Ḥmed Aberkan, d seyyi'at ara tawim ay inselmen. Ruḥet anda ad d-tawim lḥasanat. Ah? Wellah d ṣṣeḥ, hata, ad twali, hata. Seyyi'at kan ad tawiḍ. Ruḥ ad tawiḍ, ruḥ ar deffir n ccix lǧameɛ ad d-tawiḍ lḥasanat. Ar ɣur-k d seyyi'at kan ad tawiḍ. Donc ruḥ beddlet akkin, tixret akkin. Donc, de toute façon, je bloque, win i d-yennan kra, je le bloque, ad iruḥ ad d-inadi anda nniḍen, anda ara iwali les vidéos, anda nniḍen. Alors, nniɣ-d belli, est-ce que on peut procéder à yiwet l'analyse, lḥirak-agi, est-ce que akka tura yella, est-ce que dans l'intérêt de la Kabylie? C'est-à-dire, je pose la question, hein. Je pose la question, est-ce que il est dans l'intérêt de la Kabylie? S'il est dans l'intérêt de la Kabylie, donc, yettɛawan le MAK. Le MAK-agi umi semman terroriste. Yettɛawan le MAK. Ayɣer? Parce que le MAK, le but-ines, c'est ça. C'est l'indépendance de la Kabylie, de diviser gar-as, mačči kan d adivizi, acerreg gar-as d udabu, yeɛni aṭas n leḥwayeǧ i yesɛa, les liens communs, ma yella réussin lḥirakuc-agi i yellan di tmurt taqbaylit. Axaṭer akka walaɣ, y a plus de ḥirakuc anda nniḍen. Wehran yekfa, Relizan yekfa, lɛaṣima tekfa, ulac anda i xeddmen tura, c'est-à-dire, walaɣ ara lɣaci par rapport à la Kabylie, surtout, surtout di Tizi Wezzu. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Ur ẓriɣ ara, ma yella wi izemren ad d-yali, ad ɣ-d-yefk akka akken yettxemmim. Akken yettxemmim, yeɛni, d acu i yettxemmim, ma yella wi yesɛan cwiya lweqt, ad ɣ-d-ihḍer, ad ɣ-d-yini. Ad nwali ṭṭrem ma yella wi ad d-yalin. Oui, oui, walaɣ akk les sujets d'examen, walaɣ anda yewweḍ le niveau. Iṣubb ay atmaten, walaɣ-ten, c'est incroyable. Wagi d le primaire kan. Tura lukan ad nala le collège diɣ terwi, après le collège, lycée terwi, neẓra ara anda ara teffeɣ, anda akka bɣan ad ssufɣen iman-nsen. Ur ssinen taɛrabt, ur ssinen tarumit, ur ssinen l'anglais, ulac akk acu i d-yeqqimen i le ministère de l'Éducation nationale. Ur ẓriɣ ara, ttawin-d kan ugaden yekkaten aqerruy-nsen, ur fhimen rien du tout. Voilà, tceggeɛ-iten kan ar lfinga, in-as muh ad d-ini muh, in-as akka i s-yenna winna, la première fois asmi yekcem ar lakul, mbeɛd, nnas, amek ad ɣreɣ, acu ara d-iniɣ a ccix? Yenna-yas ayen i d-nniɣ, ɛiwed-as-id. Yenna-yas da, qul ba, yenna-yas qul ba. Qul ba, dɣa yenna-yas qul ba. Yenna-yas a weddi, qul ba. Yenna-yas a weddi, qul ba. Yenna-yas ur d-qqar ara qul-nni ah. Yenna-yas ur d-qqar ara qul-nni ah. La, la. Iddem-d la règle ikumaṣ-it. Awet, wet. Yenna-yas ak nniɣ-ak, ayen ara d-iniɣ, ini-t-id. Yenna-yas a ccix, tenniḍ-iyi-d qul ba, nniɣ-d qul ba. Ala, ur d-qqar ara qul-nni, ini-d kan ba. Ini-as ma ccix d kečč i d-yeqqaren qul ba, ilaq ad d-iniɣ qul ba. Isɛerḍen, d l'élève-nni i yuɣalen yesseḥfaḍ i ccix-nni. Ini-as a ccix, ini-yi-d ba, ad d-iniɣ ba. Ur yi-d-qqar ara qul ba, ma tenniḍ-iyi-d qul ba, ad d-iniɣ qul ba, parce que tenniḍ-iyi-d ayen i d-yenna ccix, ɛiwed-as-id. Ay a baba uḥnini. Iruḥ ini-as d'accord, ur d-qqar ara qul ba. Ini-as ihi, allez, qul ba. Ini-as a ccix, hati. I tura diɣ ay tewteḍ diɣ, d kečč i d-yennan. Ini-as win ihi qul ba. Ruḥ tura, wwet-as ad tekker, wagi meḥsub d lemtel kan i d-ttaken l'éducation nationale. Daymi, kagi ad tettwalim les sujets-agi, tarumit rran-tt, truḥ akk deg-sent, taqbaylit ugin-tt, taɛerbubt ur s-zmiren ara. Wwet-as ad tekker a Muḥend. Donc, bɣiɣ kan meḥsub, ma yella wamek ad nesqerdec akka asujet-agi, lḥirak-agi, il est dans l'intérêt de qui? C'est-à-dire, anda ara ken-yawi? Ma yella, atan le gouvernement ur iḥerrek ara deg wasmi tebdam. Tekker-d akk l'Algérie, yernu ur iḥerrek ara. Teggram-d kunwi Tizi Wezzu, Bgayet, Tubiret, dɣa d ṣṣeḥ-nwen ad tesḥerkem? 48 wilaya ur sḥerkent ara, sḥerkent tlata les wilayas. Wagi nekkini, akken i ttwaliɣ, mbeɛd, je ne suis pas contre ce que vous faites. Débrouillez-vous. Ayen i d-tewwiḍ, ayen i tzerɛeḍ, ad tɣelteḍ. Mais d acu? La yiwet lḥaǧa, n'oubliez pas, qui sème le vent récolte la tempête. Ass-agi, s 48 wilaya-nni, fkan-d akk les députés, fkan-d akk ara xeddmen les meetings di tmura-nsen, ula di tmurt taqbaylit. Ufan-d l'astuce, nniɣ-awen-id déjà aqbayli am meqjun, weqqer-as iɣes, akken i k-yenna Ḥmed Uyeḥya, ǧuɛ kelbek itbeɛ-k. Nekni, aqbayli, ǧuɛ l'estomac-ines, ǧuɛ l'estomac-ines ad k-itbeɛ am igerri. Ǧuɛ l'estomac taɛ aqbayli itbeɛ-k ki lexruf. Alors fkan-asen-d akk ciṭuḥ umeṣruf, atna deg kumaṣi. Nekk walaɣ, par exemple, yiwen ikuksen, nekk ad d-iniɣ sliɣ ikuksen-agi, c'est des grands bourgeois, ur ẓriɣ ara amek ara yeḍmeɛ yiwen am winna, pourtant imawlan-is sɛan. Truḥ ar lǧiha n Jebla ad tseqsiḍ ikuksen, c'est les plus grands bourgeois, c'est parmi les premiers bourgeois i yesɛan akal di Jebla, yesɛan un peu partout. Ad nxezzer Ɛumer Ayt Muxtar, c'est un pilote d'avion. En plus, c'est quelqu'un i d-ikkren di Fransa aussi, labas bih. Bon, wagi ur nezmir ad nehder fell-as parce que c'est un ex-député, c'est-à-dire il a déjà. Ad hedreɣ ɣef ijdiden-agi, yeɛni iseḍmaɛen. Ad truḥeḍ ar Micli, kif kif. Llan wid iseḍmaɛen, ur ẓriɣ ara amek i wwḍen, s wacu, ma s leḥruz, neɣ s iḥeckulen, neɣ s iṣurdiyen. Da d leḥwayeǧ-agi. Illa lḥerz, llan iḥeckulen, llan iṣurdiyen. Atan, init-aɣ-id amek i wwḍen armi d-ttawin des jeunes. Ass-agi, deg At Wasif, nnan-as nekni, les meetings-agi ur ttilin ara. Timɣarin, ad k-qqarent lvuṭ ulac. Les jeunes, ad k-qqaren nekni lvuṭ ulac. Ggran-d lḥerka, ggran-d kan kabiču, ggran-d kabičutin i d-ittbeddayen i la liste s iqumam-nsent, surtout tidak yettlusun lḥiǧab, nwala-tent, qiwqiw, yiwet ad k-teqqar qiwqiw, yiwet ad s-teqqar, tenna-yi-d yemma, ad d-tbeddeḍ député bac ad tesɛuḍ 30 millions, ncallah a yelli, ncallah. Turga-tt akk. Awd-as ad tekker tura, anda tebɣiḍ, Ben Grina ara wen-iqqar l'Algérie ad tekcem akk lparadi, ad tekcem akk di lparadi, ur tesma dagi, yeɛni d taḍsa. D lfilm, d lfilm, d la comédie, d la comédie ara leɛben s iɛessasen Tefriqt Ugafa. S iɛessasen Tefriqt Ugafa. Xaṭer ḥader ad s-teqqarem Tafriqt Ugafa ur tesɛi ara ddeɛwessu. Tesɛa ddeɛwessu ula d tinna. L'Afrique du Nord, attention, ma tewwet-ik, wellah ma tuɣal ad terfeḍ iqejjaren-ik. La Kabylie teẓram akk diɣ kif kif. Donc, serket iman-nwen, nekkini, le conseil que je vous donne, a les hirakistes, ha nefka-awen-id un exemple. 48 wilayas, depuis 22 février ar ass-a, aql-aken-id, ur ẓriɣ ara acḥal les vendredis, puisque textarem la journée sacrée des islamistes, la journée sacrée n Rebbi, alors que samedi n Rebbi, dimanche n Rebbi, mardi n Rebbi, mercredi n Rebbi, jeudi n Rebbi. Lameɛna, awal yeǧǧa-t-id Lwennas, lexmis mi yuɣ lǧemɛa, yak di Lezzayer i myezwaǧen. Ssebt lḥedd ur neẓra d acu akka i sen-d-ssukksen. U d ass ad tekker tura. Ay Iqbayliyen, neɛya akk i tigi. Ay Iqbayliyen, d acu i wen-d-tewwi? Pour l'instant, ad s-rreɣ awal i yiwen ufennan, axxam daxel texxamt. Parce que ur yefhim ara le sens-agi, puisque c'est un fils unique. Lukan i d-ikkren i 10 yid-sen, ad iẓer belli tella texxamt daxel n wexxam. Imi d-ikker fils unique, c'est normal deg uxxam kan ara yezdeɣ, ur t-id-teṣliḥ ara texxamt. Donc, ça existe a gma Ɛli Ideflawen, axxam, taxxamt daxel n wexxam. Ça existe. U d l'Algérie i d taxxamt, la Kabylie d axxam. Ma yella ur teẓriḍ ara akka a gma, ilaq ad teẓreḍ belli la Kabylie d axxam, l'Algérie d taxxamt. La Kabylie tesɛa aẓar, l'Algérie iḍelli kan i d-tennulfa. Donc d taxxamt, d arni tt-id-rnan. À côté, neɣ daxel Tefriqt Ugafa. Neɣ d taxxamt, yerna ha d les toilettes. D les toilettes n la Kabylie. L'Algérie, c'est des toilettes la Kabylie. A gma, ma bɣa ad tfehmeḍ tamsalt. Ma ur tefhimeḍ ara, ruḥ ad twaliḍ Messali Lḥaǧ, ruḥ ad twaliḍ tameṭṭut-is i d-ixedmen drapeau d acu-tt, ruḥ ad twaliḍ amek ɛacen en 1800, amek tettɛiciḍ kečč ass-agi en 2021. Messali Lḥaǧ yettɛici netta d Émilie Biscon une très belle vie en 1800 et quelques. En 1800, yettɛici une vie ur tettɛiciḍ ara en 2021. Tameṭṭut n Messali Lḥaǧ ur tekkat ara lḥiǧab. Messali Lḥaǧ ur tettlusu ara aqendur. Par rapport à ass-agi, akken llan les Algériens. Wagi d yiwet. Tis snat, teẓram akk l'Algérie s la règle i tettwaṭrasi. S la règle i tt-ṭrasin Iṛumyen en 1839. Teẓram akk, fiḥel ma nettɛawad-d kul ass, kul ass, anwa i tt-iṭrasin, anwa i tt-id-ixelqen, anwa wen-d-ixedmen l'Algérie-agi. Tewwḍem armi s Bumedyen yeggul ad tt-iɛerreb, ad tt-issexreb, u ad tt-iḍri. Wa ila ɛuribet ḍuriget. Ḍahir ar dinna. Ida ɛuribet ḍuriget. Ba, ha-tt-an ḍuriget ihi. L'Algérie ḍuriget. Ulac d acu d-yeqqimen deg-s. Agi, yenna-tt-id Ibn Kheldoun, u nnan-tt-id aṭas, aṭas. Bien sûr, avec complicité n Fransa, hein. Avec complicité n Fransa. Parce que Fransa, c'est normal. C'est normal, a gma. Tesɛa lfayda. Ad tečč. Tufa-d un pont, tufa-d tiqenṭert. D Wejda i d tiqenṭert n Fransa. Mačči d Leqbayel i d tiqenṭert n Fransa. Mačči d Zzwaf i d tiqenṭert n Fransa. Mačči d Leqbayel i d wlad Fransa. D kunwi ay Iɛerbuben, d kunwi a Wejda i d tiqenṭert n Fransa. D kunwi ay Iɛerbuben, ay arraw n leḥram, i d tiqenṭert n Fransa. Nekni mačči d tiqenṭert n Fransa. Nekni nerwel fell-awen. Je préfère Fransa i yi-yenɣan jeddi, i yi-yenɣan baba, wala Iɛerbuben i yi-yekksen kullec. Akal-iw, tameslayt-iw, isem-iw, laṣel-iw, tarix-iw, amezruy-inu, ulac d acu i yi-yeǧǧa. Voilà, wigi ḥercen wigi. Wigi, vraiment, c'est des terroristes acharnés, c'est des assassins, des escrocs, wamma Fransa d lgirra, yekfa lfil. Kunwi ur ẓriɣ ara amek ad s-nsemmi. D le déluge i txedmem di tmurt taqbaylit, i txedmem i Tefriqt Ugafa. D déluge i txedmem. Iɛedda akkin i lgirra. Kunwi wiss akk ur nessemḥen akk. La Rebbi-nwen, la Rebbi Kabil, la aɛessas n tmurt taqbaylit, la aɛessas n tmurt ugafa. Donc, akken i wen-d-nniɣ, l'Algérie-agi diɣen taki tettuṭrasi s Fransa, mais la Kabylie si zik tella. Si zik tella, donc, d axxam yesɛan lsas, ireṣṣa, d ṣṣeḥ, kksen-aɣ lqermud Iɛerbuben, rẓan-aɣ ṭṭwiqan, rẓan-aɣ tiwwura, ara ɣ-tt-kksen ɛeryan. Nekni ara nettferriǧ, ara s-neqqar, kikina wa yetmangellat, mazal nettamen yussen, ma d Rebbi i ten-id-iceggɛen. Aha, ah, awd-as, ah. Alors que neẓra akk, kra n wansi ara ɛeddin, ulac d acu ara d-yeggrin. La preuve, anda ssawḍen, ama d lpitrul-nni, ama d tezdeg-nni n zik, ama d ijeǧǧigen-nni, ama la verdure-nni, ama d asif-nni, d acu ɣ-d-yeggran, ama d iɣeẓran-nni, d acu ɣ-d-yeqqimen ass-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Juste mon analyse kan, pour dire i lḥirak-agi Tizi Uzzu, Bgayet, Bwira, vous êtes des zéros, ulac d acu tzemrem ad txedmem. Xedmet mliḥ. 48 wilayas, ils n'ont pas réussi à faire bouger Dadda-k Tebboune, contraire. Yella d Bouteflika s uceryul, wwin-ak-d adrugi, wwin-ak-d win yekkaten tacebḥant-nni, win yeznuzun tacebḥant-nni. Yernu acu tzemreḍ ad txedmeḍ? Donc, ay atmaten, ddwa-s d acerreg n tmurt. Maca acu d-yeqqimen, kunwi d Iqbayliyen, ma bɣan ad ččen Lezzayer-inna, ulac aɣ-d-iṣuḥen deg-s. Ula d le banc de sable tura ulac-it. Idétourné, iruḥ anda nniḍen. Zik meqqar yettili le banc de sable yettruḥu-d, nettaf-d tikwras neɣ tiwraɣin akkagi. Tura ula d banc de sable, anfa i lpitrul neɣ i ddheb-nni n Ɛin Mgel. Wac d acu ɣ-d-iṣaḥen i tmurt taqbaylit? Ṣaḥen-aɣ-d leǧwameɛ. Ad d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa nniḍen ay atmaten. La Tour Eiffel ixdem urgaz-agi Ferḥunen, ḥadret i tqeblem ad tt-tucim. Parce que axir la Tour Eiffel-nni i icebḥen, wala leǧwameɛ-nni i ɣ-d-ixeddmen akka kul ass di tmurt taqbaylit. La Tour Eiffel ur k-d-texdim ara akka. La Tour Eiffel d ccbaḥa i d-terna i tmurt taqbaylit. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Tour Eiffel d netta i ixeddmen akk, i ixedmen akk tiqenṭyar yellan di tmurt taqbaylit. D netta, d Tour Eiffel i ixedmen akk tiqenṭyar. C'est grâce à lui qu'on a eu des ponts. C'est grâce à lui, wamma iɛerbuben-agi xedmen-aɣ-d kan akka. Ur xdimen tiqenṭyar, ur xdimen iberdan. Ad ɣ-bnun leǧwameɛ, ara ɣ-ttarran d inaten. D iɣyal. Wamma ula d aɣyul yif-iten. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.